Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 1, versikulo 8 kan 9. Anak ko, ipangag mo, ti ibaga da inam kan amam kan ka, ti panursuro da, pasayaatan na ti kababalin mo. Mayarig da iti napintas at turban wano kwentas, amang papintas iti langam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Kasanungay, ni Risa, bakit? Nakapili ka din iti beach resort na papanan tayo? Wanla kay, may saan nalatak a beach iji La Union ti papanan tayo. Sige nga rod, bakit? Tamang kita man iti pagluganan tayo. Sige lakay, adupay mati kwarta tayo. Wen, adupay. Ta kahit itad lang ni boss ti bayad tinateng tayo. Naimbaglangan ata intad na. Addamotan ti pag-outing tayo. Ay katun ore man pa'y manunga outing day takat mabalin. Ang asino ngay gayam ti mangpakan kadagiti tarakan tayo no ag-outing tayo. Adamot ni nanang. Ay, unan niya. Ala, syakton ti makam mo amang ibagakan ko na. Bakit? Kasano nga ni Risa, bakit? Nakapili ka ni ti beach resort na papanan tayo? Ayun alakay, may saan nalatak a beach iji La Union ti papanan tayo. Sige nga rod, tamang kitak man kiti ti pagluganan tayo. Un alakay, adupay mati kwarta tayo. Ay kat, adupay kahit itadlaang ni boss ti bayad tinateng tayo. Naimbaglangan ata intad na. Adamotan ti pag-outing tayo. Di ore man pa'y manunga outing day takat mabalin. Ang asino ngay gayam ti mangpakan kadagiti tarakan tayo. Adamat ni nanang. Ay, unan niya. Ala, syakton ti makam mo amang ibagagan ko na. Nanang, da kayo man pa'y laeng ti mangpakan kadagiti tarakan me. Agouting kami ngamin. Kaya't awan ti mabati di balay me. Manan. Ay katuan dapat kwarta nga usarin me. Ay na anak ko, adalin nyo kumati agurnong. Tapno adda usarin nyo no adda emergency. Adulamin day ta, nanang. Diyak kaya't amapadasan nyo dagiti napadasan may. Kasanungay no adda agsakit kada kayo. Sa dinungay tinamnamaan nyo apangalaan nyo iti usarin nyo. Diyak kaya't ti agurnong ijay bangko. Tamang malugi da. Kat saan to na may subli ti kwarta me? Ay una yun day ta pa nagpampanunot mo anak ko. Talaga ba? Adaw dagiti bangko ang maluglugi, nanang. Iso nga imbes nga ibangko me, gastusan milangin. Narigatan, nanang. Diyos ko, diyak kaya't ang mailawan ti anak ko. Sapay la kumata malawlawagan ti panunot da nga agasawa. Nanang, apay kasta tila ngayo? Kasla da nauna ka pampanunutan niya? Ay, talaga nga adda anak ko. Parikot ko da manong mong arman. Kanti asawa na. Apay man Masansan mo't ti panagauting da. Tunggal mabayadan tinateng da. Outing akanayon ti papapananda. Imbes nga ibang ko, wano pagpatarimaan da iti balay da. Saan? Dahil tangarod mo ti kunak nanang. Jacket yagsaw. Tama nga may bagada nga, ginlalay nga. Dahil tangarod ti rikat na anak ko. Kasano laeng no da emergency. Sa dinungay ti pangalaan da iti gastusan da. Amumutin ti ugali ni manong nanang. Umutang da Saan? Naglundan. Agawa am ti agpalas anak ko. Agurura yan ni tatang mo ijeruar. Una nang, mabitlangan. Apay ngamin ayan, no daytoyin abisti dati isuot mo. Diyak payat dayta. Kat no nagmayat mo ti design na. Diyak ngarod kayat. Risa! Rumwar kayon! Agrupat tayon! O, nangag mo day jay, Yvonne? Nudidak mauray, di umuna kayo latan.
Sige nga ron, urayin da kay Jay Lugan. Ikandadom ana imbag da iti balay Wan, siyak ka diti makaamu, nanang. Hindi ka agbayag, taamang ano agbabawi ni tatang mo. Ay na, nagpintasan tinapilim abits bakit? Una, siyak pa iti ko na, lakay. Ay na, nagmayatan nga iti aglangoy no kastaw. Ay na. Sakbay nga aglangoy tayo. Picturan nakman pa'y lakay. Ha? Masapul pa ilang nga ya. Wana, tapno adda mo ti maipost ko iti Facebook. Hala, mutay nga ro ti cellphone mo. Tapicturan ka. Nanang, nakitak mo ti post ti asawa ni Manong Arman. Nag-beach damot gayam. Ay, wan nga raw, anak ko. Dua nga aldaw dan ijay. Isumot lagayam ang nakasara ti balay da idilimaba sa kitay. Nangalaan da nga iti kwarta pinag-beach da. Ay, kadjay bayad tinatang da. Ay, isumot gayam Tunggal maala da ti bayad tinatangda, kanayon da nga gauting. Inton maibos, kakaasidan tumanan nga agtrab-trabaho ijay talon. Wan nga raw, anak ko. Da kayumat ngamin nanang. Wen akanayon ti sungbatyo tunggal ada ti ipaaramid ni Manong Arman kada kayo. Kas ita, da kayo ti mga asikaso kadag iti tarakanda. Ay na anak ko, diyak kaya aguraan dak ti kapsatyo. Maawatan kayo nanang. Ngambagbagaan nyo mat ngamin ida, uray sagpaminsan laeng. Saan abale, tapag sayatan damot ti ibagayo. Naimbag matasan kasi mo iti outing da Manong Arman, Manang Clarita. Ano, hindi na impakamukan ka. Di na imbaga kanya, tamabutan no pagsasawak tumanan. Kan maysa, imbes sa mapanak maki-outing, nagtrabaho aklaangan. Isupay a pagbayad ko kadagiti utang ko, kan pagpatakder ko iti balay ko. Katuwa naman Sana dakas ti agouting, aglablabas mo ngamin da Manong Arman. Kasla di da pampanunutan ti masakbayan da. Diyak pa'y ket di amu no binayadan dan ti 20,000 nga inutang da ni nanang idi na ospital ti asawa na. Panagkunak kat saan pa'y? Makitam da ita. Ita nga da kwartada, kas dalabak na. Inton awan, datayon tumanan ti pagutangan da. Iso asaan da mapatarimaan ti balay daket. Takas ta ti aramidon da. Nagmayat ti agbeach, tatang. Wenmet nga men, anak ko. Ay, tatang, kano nga agawid tayo? Makitan to Sana ba tadapay mat kwarta tayo. Ay, mabalin ka di ano agawid tayo? Dumagas tayo i-J Mall? Apay ka di. Adda ko magatang, tatang. Ay kat mabalin Adapay mat kwarta tayo. Pudno ka di, tatang? Makitam da ito pitakak. Nagpuskol pa lang. Unyag paiso, tatang. Ituloy tanto tagsarita, anak ko. Kaya ba ni nanang mo? Tamangan tayon. Wan, tatang. Nay, sa dino ti papanan nyo nanang, kat nasapa pa'y laeng. Inakla pa ka na dagiti tarakan da Manong mong Arman, anak ko. No kasta, di da pa'y nagawid? Saan pa'y? In-text na kanya nga ag-extend da ka no. Anya? Numalpas da nga ag-beach. Adda ka numanin sumaruno a papananda. Amangan no inton sumaruno alawas a makaawid da. Apo unay mat day tang outingan. Imbes asaan kayo ngagtrabaho, da kayo pa'y tibaon da amang pakan kadagiti tarakanda. Ay anak ko, saan ka ngagsao iti kasta? Isukat akasta ni Manong Arman nanang, tapan panuinuyan nyo ngamin. Inton maibus ti kwartada, da kayon tumanan ti umay da pagutangan. Naimbag kumamot ano ang muda ti agbayad, ngam saan mat. Dahito ti sapatos akayat ko, lakay. Branded. Sige lang bakit? Katangan tayo data. Dahito'y matiparakan ka. Nagmayat ti design na. Ipadas mo man kit din o manaykan ka? Sige man bakit? Ipadas ko man. Atita.
Kita man, no may bagay matlaing. Wan, maibagay kan kalakay. Si kamot nga, Yvonne anak ko. Nakapili ka din iti sapatos akayat mo? Wala nang. Dahito tinapili ko. Wow! Nagmayat ti color na. Mayat tay tang usarom iti pagadalan anak ko. Ay kat sigurado nga palanda ka dagiti ka eskwilaam. No makita daday ta sapatos mo, anak ko. Sigurado tatang. Maluman, ngam apay ngam may kayo pay lang diti balay, nanang. O may kukumapakanan dagiti tarakan nyo. Ngam simmangpot kayo gaya man. Wen, hindi pa'y kalman, nanang. Nasayat nga rudno kasta anak ko. Mabit lang, nanang, ha? Oh, adto, iti pasarabo me. Nay, anya ngay dayta anak ko. Makan, ikapiyon to iji balay. Ay, noad na nagbati iti kwartayo. Di yu liplipatan, tiyagi bangko. Ay nananang, at dayta kayo manin. Uray sa gabasit laeng anak ko. Narikat, no awan apulos ornong niyo. Ni nanang met. Agbyag kami latta, nga uray awan ornong me. Tinapatag, agin enjoy kami. Saan nyo kuman niya ulit-ulitan nga ibagbaga dita agurnong? Nagsakitan tilapayag ko, makangkanggag ka na kitang ibagbagayo. Domingo ita nanang, intayo makimisa. Wan anak ko. Ni Ben ngay, makimisa ka di maet. Isumot ti ko nanang. Ano san nyo pala ang ti makilugan kan kwa na Ay saan anak ko? Sa anak ang makilugan kin ni Ben. Ne, apay asaan nanang? Dumagasak di tayan damanong mong arman. Amang ano kayat dati makimisa. Namin ano binagaan nyo idan, ngam di damot kayat. Amang ano damanon outing da ita. Awan matdakas na, no padasak man ang timapan anak ko. Da kayo ti makaamo nanang. Sapay lang ko mga rod, tauman nugot da makimisa. Anya ti ibagayo, nanang? Adda ka din ni Arman, ni Risa, anak ko. Agdigdigos, nanang, apay ka de. No kasta, mapan kayo mat makimisa. Saan, nanang? Mapan kami man agpasyar iji syudad. Apay akasta ti reaksyon nyo, nanang? Kan ayon matan ti outing yo, anak ko. Wan taadakit nga rod ti kwartami. Domingo ita. Nga mapanunot yo pa'y lati agawting. Panunutan nyo kumaan na imbag ni Risa. No agawting kayo, saan kayo ang makapagserbi iti Diyos? Maibos pa iti kwartayo. Ngam no makimisa kayo, saan ang maibos ti kwartayo? Makapagserbi kayo pa'y iti Diyos. Ay, di na kadisurwan, nanang. Ammo may ti aramiden may. No awan tinasaya at nga ibagayo, pumanaw kayon. Diyo dadaulan ti aldaw may. Ne, da kayo laang matimay dito simbaan nanang. Damanong arman nay, saan da ka di ang makimisa? Saan anak ko? Apay ka no? Agawting da ka numanan. Anya? Day tatipod no. Ay, maibuston ti kwartada no kasta ka na yun. Ala, umunog tayo nanang. Ituloy tanton ti agistorya kalpasan ti misa. Ay na, nakasangpat tayo matlaangan dito balay. Oh, kumusta anak ko? Nag-enjoy ka kadimot lang nga di bagyo? Tatang, nagsakit ni tiyan ko. Anya ka mintikin-kinan mo anak? Dahil laang mo't spaghetti kung fried chicken lakay. Anay ko! Nagsakit ni tiyan ko! Anay! Ano ti aramidan ta nga arman? Diyak ka mo. Awan mo tinti kwarta tayo pagpa-hospital na. Dananang, ang mga no adda maipabulod da. Ipadas mo nga awagan. Hello? Imawag ka mo't manong? Clarita, adag di kwarta mamabali na mabulod. Ha? Anong ti kwarta? Itaremedyo hospital tanak ko. Agsaksakit ti tiyan na. Ay na, pasensyakan manong. Ngam awan ti maipabulod ko.
Adda ngamin napatagan ng usarak iti kakaiso na akwartak. Kastamot da ben ken nanang. Iso sigurado nga awan ti may pabulod da kada kayo. Kasta ka di? Pasensya kan Manong Arman. Ni Arman samot di kinasarita manakaw. Anyat imbagan angay. Umut-utang iti kwarta, tamasakit ka no ni Yvonne. Ngam imbagak nga adda napatagan ang usaran tayo iti kwarta tayo. Ha? Ang kasanudan ngay. Bayan nyo ida nanang. Bayan nyo, tapno maamiris da dagiti biddot da. No kastoy nga awan ti pangalaan da iti kwarta. Kasanungay, no dada ka sa mapasamak iti apukaw. Di kay agdanag. Aramatan mitilugan ko amang itaray ka ni Yvonne iti ospital. Uray kas ti arami dagiti naganak na. Kasyak tamot ti kaanakak. Kanak tangay ni Risa. Nakaturugan iti silid na. Anya ti kunada nanang. Awan ka no ti maipabulod da. Kasano ngayon ita, Arman? Agraman nagiti kabagyak. Awan kanumot maipautang da akwarta. Inawagak matan dagiti sigod a pagut-utangan tayo. Ngam di dan kaya tagpautang. Kasano itan lakay? Sa dino ti pangalaan tayo iti kwarta. Nagtungpalak man iti ko na idininanang nga gurnongak. Adda ko mapangalaan tayo iti kwarta ita. Diya ko na mo no niya taramidek paket. Basol ko na ito eh. Diyak mapakawan ti pagik. No adda taga sa mapasama kita nagta. Diyos ko, tulungan na kami. Kunak man no intarayo ni Yvonne iti ospital, Manong. Awan kwartang osaran may ading ko. Apay, awan apulos nagbati a kwartayo? Awanan. Pangasim ko ma. Tapabuludan na kami. Pinadas ko matanti imutang kadagiti sigod na pagut-utangan me. Ngamdidan kaya tagpautang. Asino mo't ngamin ti saan ang maumay ti kastangar aramidan nyo. Ading, pangasim ko ma. Itaray tayo ti anak ko ito ospital. Nakaturugan. Ngam kaya't ko latang ipa-check up. Tapno masigod ti sakit na. O sige, tulungan kayo, Manong. Agiremedyo ak iti kwarta. Kumusta ni Yvonne, anak ko? Nasaya atin, nanang. Nay, adamat gayam dakkel a Biblia. Uwan, nanang. Basbasaan mi dita a Biblia. Manipod ita. Agsirbi kami matan kinaapo Diyos. Ay, nasaya anak ko. Sigurado amaragsakan ti Diyos kada kayo. Uwan, nanang. Imbes nga gauting kami ti tunggal Domingo, mapan kami lagi ni simbahan. Ay, uwan gayam, nanang. Agur-urnong akmatan. Pudno launay jibilin nyo kada kami di. Nasken na agurnong kami. Tapno adda usaran mi. No adda emergency. Ay, dakkel at talagang tinagbaliwam, Arman, anak ko. Kat pakaragsak akunay dayta. Dumngag ka kadagiti pamagbaga, dagiti dadakkel mo. Di ka agungat no ulit-ulitan da, gapot ar-aramidan da amin akabailan da, tapno makaadal ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Isagani Bulyeser. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.